Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sappo. Sekarang kita akan melakukan surprise untuk Kak Mone karena kebetulan sebentar pukul 12 dia akan ulang tahun dan kita akan percepat karena biasanya itu dia seddingan. Ayo, kita bakar dan langsung. Di sana sudah ada teman-teman yang lain yang, apa namanya, langsung saja merekrut. Langsung, langsung. Oke, dan kita OTW langsung, guys. Oke, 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 oke. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Jadi begini, Sappo, ultah Ambone itu sebentar masuk dia jam 12, tanggal 18, tapi kita ambil saja sebelumnya karena biasanya dia curiga. Jadi kita langsung ringkus sebelum, apa namanya, sebelum tamai. Nah, ini dia. Hajar. Nah, di sini ada Pak Mantri, ada Malla, dan ada Kundra, ada Pak Komandan, ada Pak Imang, ada Wanimbang, ada Bos Karisma, ada Bapo. Pokoknya semuanya ada, Sappo. ATM negeri. HP-nya mana, HP? Tahan, Pak Komandan. Jangan, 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 wala nih, wala. Menike musuh lah dia. Kita ajar dia, Sappo. Mau cek Ambone. Nana dia aspal aku betul tuh. Kita amba, kita amba. Tabe di, tabe di. Nah, karena sebenarnya, Sappo, sebentar masuk jam 12 tepatnya, tapi biasanya dia curiga. Jadi kita ambil. De mulle lolos. De mulle lolos. HP aman, HP aman, HP aman. Happy birthday. Woi. Oke, kita akan tiup lilin dulu. Tiup lilin dulu, guys. Sappo. Akkala, angkatlah. Akkala, akka mukala. Tak usah lah. Tak usah malu. Santai lah. Tak usah malu. Santai lah. Kami ambil, kami ambil cakap. Mawacu nih. Kami cakap di awal karena takutnya nanti abang curiga. Iya, iya, iya. Baru dikasih surprise. Jadi kita ambil depannya saja, Abang. Abang, tiup lilin, Abang. Happy birthday. Oke, Abang. Ucapannya, Abang. Ucapannya, Abang. Alasannya, Abang, kenapa bisa ulang tahun, Abang? Maku lah. Alasannya kenapa bisa ultah, Bang? Alasannya. Ya. Kenapa? Sappo, di sinilah tempatnya kita untuk balas dendam, Sappo. Oke. Ini berat sekali. Oke, alhamdulillah jarang-jarang ada telur pecah di kepala. Akan ada versi penyiksaan sebelumnya. Nanti ulang tahun sih. Memang begini. Ulang tahun. Mereka itu senior, dia lupa lagi ulang tahun, nah. Astaga, iya, iya, belum, belum mati, iya, belum. Kita panggil Malla. Siapa? Malla, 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 Malla. Oke, Malla. Kebetulan hari ini ultah. Dulu, bos peranyo. Tak. Ada yang apa, bro? Pai ko malada, malada sesako. Ada malada senang. Pampa di moto. Iya. Pampa, pampa. Iya, sapsa deh. Pampa, aku sapsa di. Iya, sabar, aku sapsa. Ya, iya lah, udah tuh, Pak, ke Ambone, nah. Happy birthday! Happy birthday! Saka, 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 ale, saka, lo kamada pudepu. Awas, bos, lo kamada pudepu. Ya, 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 ya. Iya, biasa ya, itu jangan lupa kero. Ya, sappo, ya, dinre mana, ya, telur apa, ya, dinre mana, sappo. Iko mau tua aja, telur apa, ya, nah, tawa di buang. Sama catatan, ya. Mataku mau bersih. Yo, oke, oke, oke. Ya, iya, mantap. Ya, karena begini, Ambone, teman-teman itu sebagian sudah mengalami penyiksaan seperti ini, sedangkan Ambone baru kali ini. Jadi kita ikat juga. Toh? Supaya adil di antara teman-teman sappo. Ya, ya, awas, awas, ya. Kesina we. Kesina we. We, pajani kasi we. We, pajani kasi we, pajani kasi we. Mataku, mataku. Upanrasa kasina nai we. We. We, muna tu mena nai kasi. We, muna nai. We, kasi, we, muna. Mabolo basket, mabolo basket, mabolo basket. We, kasi muna nai. We, kasi muna nai, we. Ya, iko sisaka, iko sisaka, ya. Eh, iya biasa deh tu. Menai barbar mana? Eh, kamu buat nimbang, kamu buat nimbang. Kamu pecah di nimbang. Eh, teka coba, eh, teka coba, eh. Gaga. Eh, cuman, eh, Beko. Hah? Eh, dia betul enam loli sepemeng. Hah? Sona. Hah? Tega poi, poi, poi. Hah? Magi, magi, we, nana, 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 memekko maneng ka. Pang, pang. Eh, we, kapa de wajah ini aku gede me, kapa. Kesina. Pak Iman, aku apa, Pak Iman? Eh, mataku, mataku. Gak bersih nih. Mataku, Pak Iman, mataku. Bersih nih. Ayo, Beb, perlu diagi. Dulu, namanya kayak barbar ada tuh dia. Barbar dia. Apa dia? Biasa, deh. Cek. Ayo, wanimba, wanimba, mendeka. Ya, belas minum kopi. Ya, ya. Ya, wanimba, wanimba. Ya. Ya. Mau ke sini. Weh, siapa jadi, weh? Muna nai, weh. Weh, kasi muna nai, lepot tau. Awe. Happy birthday buat Ambo Nai, anaknya Lula, bukan aku, nah. Semoga panjang umur. Oke, Sapo, kita bagaimana? Sudah selesai? Yo, silakan. Oke. Oi, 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 oi. Happy birthday. Oi. Habis selesai nih. Oi. Untuk ada bukan di barcode itu. Dan sekarang kita akan tanya-tanya Ambo Nai, Sapo, bagaimana perasaan Anda di hari ini? Dari tadi sore antisipasi. Oh, berarti sudah, sudah, sudah tahu. Sudah tahu sebenarnya. Makanya mau langsung cabut, tapi na bos kira langsung makin tening, makin lebar. Nah, padahal kita ini ambil sebelumnya. Ulang tahun Ambo Nai itu sebentar masuk jam 12. Happy birthday! Happy birthday! Dan yang saya mau tanyakan, yang penting itu, kenapa bisa Anda ulang tahun di hari ini? Ya. Tanya sama bos kira. Kenapa? Kenapa bukan kemarin atau ke lusa? Kenapa? Kenapa bisa di hari ini Anda ulang tahun? Hari ini, karena hari ini hari yang kalian tahu, padahal salah tanggal, Sapo. Tanggal 32 sebenarnya. Tidak, kami ini connection. Kami ini connection tanggal 18. Enggak, salah. Masuk tanggal 18. Salah. Dan bagaimana tentang teman-teman? Apakah ini namanya surprise atau apa? Bukan, barbar ini. Ini barbar. Oh. Apakah Anda mensyukuri itu atau bagaimana? Alhamdulillah. Sudah. Kalau memang keberatan ki, silakan ke Polres buat laporan. Kenapa tadi mau buru-buru cabut? Hah? Iya. Kenapa? Kenapa? Karena Iya. Bos Pira ulang tahun juga, banyak ini. Iya, ini. Kena anu ini tadi. Kenapa? Kena anu, labu atau terigu. Aduh. Oke, sekarang kita akan buat ucapan, apa namanya, doa masing-masing kepada teman. Untuk Bos Piran pertama, Bos Piran, doa-doa untuk Ambo Nai. Ya, happy birthday Ambo Nai. Oke. Semoga, semoga sehat. Semoga sehat. Cedde-cedde, ya. Cedde siko. Aja cedde-cedde malasa siko. Ya. Cedde-cedde mau pada seppomu. Aja. Oke. Insya Allah. Amin. Semoga diberikan kesehatan Dan rezeki yang berlimpah. Amin. Semoga banyak yang endorse. Amin. Banyak yang endorse. Amin. Dan semoga keluargana sehat selalu. Damai terus, sehat selalu. Amin. Amin. Oke, thank you, langsung Mas Firan. Kita dengar dari ucapan dari Mala. Mala, sappo seanggota ladena. Oke. Bagaimana, Mala? Ya. Doa untuk Ambonai. Ya, tennapodo malampe sunge'mu. Amin. Amin. Mega dalle'mu. Amin. Apalagi, Mala? Sudah. Oh, mega dalle'mu ya. Oh iya, nalaman nih, oke, amin. Sekarang kita akan mendengarkan dari Sapu Seladena. Ini dia Sapu, Sapet. Sapet, oke, Sapet, Sapse. Doa untuk Ambonai. Jangan gerung iko. Selamat bertambah umur, Sapse. Sehat-sehat. Amin. Tennapodo keluargata sehat-sehat maneng. Amin. Jadilah ayah yang baik. Amin. Di Sapse. Oh, iya. Jelas. Tennapodo dalleta malampe, silampe manekki, silampe sungeki. Amin. Iya. Dah. Oke. Doa yang sama, Sapse. Oh iya, oke. Terima kasih banyak, Sapse, di. Ini Sapse mau mulai Morowali begini. Ah, de pegaga. Matu di apa? Oke, ada lagi teman-teman yang doa untuk Ambone? Yo, silakan. Oh iya sih. Oke, Ambone, alhamdulillah selamat di hari bertambahnya usiamu di hari ini. Semoga, amin, rizki lancar. Amin. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan semoga selalu diberi kesehatan dan semoga dalam lindungan dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Semoga dengan bertambahnya usia di hari ini akan menjadi Ambone lebih dewasa lagi dan mungkin lebih cepat pulang. Cepat pulang ke mana? Rumah. Cepat pulang, ya. Condong. Oke, pokoknya Sappo doa terbaik semua untuk Ambone. Amin. Thank you semua atas doa-doanya, Sappo, di mana pun kalian berada. Dan doa yang sama Ambone ucapkan kepada kalian, semoga kalian juga diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala dan selalu dimudahkan segala urusanta dan banyak sekali jandanya. Pokoknya piliking. Doa terbaikku juga untuk kalian. Kita langsung dengar ucapan dari Wanimbang untuk doa kepada Ambonai, Wanimbang. Jadi bahwa iya, terbodoh, kita berpaham puji ko. Amin. Terbodoh kereme ke puji ko Ambonai. Jadi pele bawang. Ya, pele memang. Ya, jadi ya. Ya, apalagi Wanimbang? Terbodoh ke sini umur malampe. Amin. Baru bawa iya. Ah, oke, thank you buat Wanimbang. Ah, dan kita ke Pak Komandan langsung. Ini dia Pak Komandan. Ya, Pak Komandan tadi paling barbar, teman-teman. Pak Komandan tadi paling barbar. Ya. Semoga apa yang diinginkan tahun ini bisa tercapai. Intinya doa terbaik. Oke. Oke, Sappo, sekarang kita beralih ke Pak Imang. Ini dia Pak Imang. Ucapan doa kepada Ambonai. Semoga Ambonai selalu diberikan kekuatan, amin, kesehatan, amin, serta rezeki yang melimpah. Amin. Amin. Insya Allah. Ya Rabbal Alamin. Oke, thank you Pak Imam. Dan sekarang kita beralih ke Bati. Ini dia Bati. Nama dia Bati. Oke. Bati, doa. Doa untuk Ambonai, Bati. Ya, semoga panjang umur, amin, sehat selalu dan bahagia selalu sama keluarganya. Amin. Oh, thank you, Bati. Teman-teman, mau kita wi, di balik kejadian ini dapat ka uang 5.000. Siapa uang ini? Nggak tahu, kayak yang jelas tuh kuambil ini, nah. Oke, langsung kita samperin Pak Mantri. Oke, apaan, apaan, apaan? Ini dia Oka. Temannya Palu. Dan ini dia Pak Mantri. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oke. Buat Ambonai, selamat ulang tahun, panjang umur, sehat selalu. Amin. Semoga rezekinya paling lancar. Amin. Sebenarnya Sappo. Paling benci na, konja ampe na, tapi dipelengi. Ternyata tu anakku rona nerule. Oke. Oke, thank you. Dan kita beralih ke senior e. Ini dia senior. Iya, mau tahu dan lo, iya tu lo, Pak Menteri. Iya, betul. Ya. Ambonai semoga ke depannya karirnya semakin sukses. Amin. Terutama sehat selalu. Amin. Amin. Sayang kepada keluarga. Amin. Menjadi orang yang lebih Tadi celo. Thank you, senior. Senior, thank you. Dan oke, Sappo, kita akan beralih ke kameramen. Kita akan mengambil kameranya. Ucapan dan doa kepada Ambonai, Saka. Untuk Ambonai, happy birthday. Sehat selalu, panjang umur, murah rezeki, dan semoga di tahun ini yang diinginkan bisa tercapai semua. Amin ya rabbal alamin. Oke, terima kasih banyak, Sappo. Oke, thank you, Saka. Ucapan doa kepada Ambone, silakan versi Bugis. Happy birthday buat Ambone, semoga versi Bugis. Tennapodo malampe sungena, amin. Dalangi dalle mega. Amin. Yang penting semoga sehat selalu. Amin. Oke. Untuk Bos Pirang versi bahasa Inggris. Versi bahasa Inggris. Oh, and you. Hello. And you. Oke, hello. And you, Ambonai. And you, and you. Happy birthday. Selamat ulang, happy birthday. Smoking Ambonai. Amin. Yang cungkere. Ya. Thank you, thank you very much. My from. My from Karisma Saputra. No, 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 no. My name is from, my from Indonesia, Italia. Indonesia. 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 My name is. My name is Karisma Saputra. Masya Allah. Where do you live? Your life. Where do you live? Life, life, life. Iya. Live, live. Iya, live. Oh, iya, live. Oh, live. Live IG. Nah, baca. Cere, cere, cukke, cukke na merek, cere. Na tap lagi na Ambonai, tap lagi na, bro. Are pergi ke triki, ketika hari ini ke Ambonai. Are dia kuk cuk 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 cuk. Ai, mere cukke apa bina? Are cukke cukke cukke, are dia pergi tuk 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 hele pergi tuk tuk hele. Aya masalah, are dia pergi tuk tuk hele are. Iya. Emang ini pergi tuk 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 si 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 cari kertu berkata kisah tak pada he Ambonai. Iya. Alasannya mesti ada bentuk. Tere cukke na tipulue kena boneka. Iya, are biare ke portu pulue, are ke portu pulue. Sudah pe bola ya anu Ambonai terkena jaya berarti. Iya, iya. Oke, Mary, terima kasih. Iya, selamat ki, selamat ki, selamat ki. Iya, iya, iya. Ucapan no, ucapan no Indonesia no, ucapan no ulang tahun no Ambonai no. Degaga no sama no. Oh, degaga sama no. Iga di. Iga. No, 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 no Arab, no, Italiano. Italiano. Oh, Italiano, Italiano. Hello, no. Ya, no. Hello, no. Ya, no. Iga nasenno? Saruno. Saruno. Ya, Sapuno. Oh, Sapuno. Sapuno. Buruanno dolo ucapanno ulang tahunno Ambonai no. Ya, untuno, ambuno, ambunonu, nonai, no. Ya. Ambunonu, noi, noi. Nuno. Ya. Salamano. Salamano, malampe sungono. Malampe sungono. Jadi bapakno yang baino. Amino. Suamino. Amino. Yang baino. Amino. Aja na malala wenino, lisuno. Amino. Masya Allah. Ya, no. Ini no anggotano, ya. Poleno. Ya. Polena Spanyolo. Ya, no. Pra, pra, te kita. Spanyolo. No, no, pratono. Ya. Siapa Sideppe bola Kartono. Oh, Kartono. Iya, sideppe bola Kartono. Sataunno, sompeno, napano, lisuno, di Ugino. 30-no. 30-no tauno. Wah, icumopano. Itano. Ya. Tapi no macam apa no mabbicara no Ugino? Sideke, cede-cedeno, cede-cedeno. Oh, cede-cedeno, ya. Macam apa no? Ya. Wangkalingano, wissa betuano. Oh, ya. Tapi no de missano mabbicarano. Maresano, bicarano. Maresano. Ugino. Ah, ya. Iya, iya. Oke, no. Ya. Oke, no, terima kasih, no. Oke, Mino. Siruntuki pemeng, no. Oke, Mino. Lettuki pemeng si anu lisuna pale di Italiano. Oh, iya, no. Oke. Aga no molano. Mappesawa ko no atau mappakapalawe no? Kapala teleno. Kapala teleno. Iya. Iya. Oke, no. Ya. Oke, no. Terima kasih banyak, no. Iya. Assalamualaikum. Selamat ulang tahun. Tabe. Masya Allah. Masya Allah. Ya, Masya Allah. Engka sebuah ta to. Ya. Engka sebuah ta ulang tahun no. Ya. Wedding ki kapang mabura ko ucapanna. Masya Allah. Masya Allah. Wedding ki kapala ma. Dinai, ma bisa baca betuangi bahasa Arab. Ya. Selamat ulang tahun. Ada yang ucapan. To pepe, pepe pale ye. Apa? Apa? Ya. Kalimantan. Oke, ya, oke. Oke, sappo, kita kedatangan tamu saudara-saudara kita dari Kalimantan sana. Oke, ini dari Kalimantan mana? Kalau bisa, Bu, kita kasih ucapan Ambo Nai toh. Ya. Amin. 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 Iya, itulah tadi doa dari fans-fans dari Ambo Nai. Ya, sappo, masih ada? Iya, Ibu, Ibu boleh teki, Bu. Oh, Samarinda. Iya, iya, iya. Terima, terima. Happy birthday, happy birthday, Ambo yang kedua kali. Alhamdulillah. Kemarin Ambo Nai ulang tahun dan hari ini ulang tahun lagi. Ya, double. Sudah double. Double, Ambo Nai. Dan sekarang tanpa ikat-ikatan. Ini spesial ini. Tabale dulu nih. Tabale dia gambar, ada gambar apa? Itu gambarnya, gambarnya. Kan ibu, tak ada loh, buka dulu, Bang. Oh, Ambo Nai itu ternyata nama aslinya Saiful. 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 Saiful Muharram. Saiful Muharram, karena bapaknya Muharram. Iya. Ya, Malla, terima kasih, Malla. Terima kasih, Malla. Sudah mengangkat. Sudah, Malla. Ini kado dari istrinya Ambo Nai, sappo. Malla. Iya, tunggu dulu sebentar. Kita belum makan. Nanti kado yang mau delok makan ya. Ya, makanya ini tidak ada keluar, anu, uang konsumsi nasi karena sudah ditahu memang. Maka ada lagi mandan. Malla. Semoga Malla rezekinya melimpah, Malla. Ya, amin. Pokoknya, Malla, doa terbaik untukmu. Ya. Semoga kelak bisa menjadi ayah yang baik, warga negara yang baik, Malla. Ya, karena untuk sekarang bagaimana? Foto bareng dulu, foto bareng. Ayo, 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 ayo. Latar, lah. Oke, ya, itu mata nih. Ya, ya. Iya. Maksudnya latarnya, latarnya itu. Rumahnya Pak Mantri bagus. Foto, foto nih. Iya, tengah, iya, tengah. Iya, iya, iya. Ini wiring mana? Iya. Kunra, mana Kunra? Kenapa tuh? Ya, udah. Dia kok tetap, tapi pati, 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 iya. Nah, ya, apa keren ya? Ayo, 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 teman-teman, ayo. Ayo, ayo foto-foto, yuk. Ulang tahun, ayo. Foto. Ayo. Ini gimana? Ini gimana? Ini masalah, nak. Ya, oke, mantap sekali. Kami dari Timur Kota Official mengucapkan selamat ulang tahun buat Ambo Nai yang ke-33. Iya, 17. 17 tahun. Semoga di hari pertambahan umur di hari ini bisa menjadi pribadi yang lebih baik lagi. Amin. Bisa menjalin keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan bisa tambahan teman-teman, tambahan. Amin. Dan semoga bisa tambahan teman-teman. Dimudahkan rezekinya. Amin. Betul. Amin. Langgeng terus sama istrinya. Amin. Pokoknya makin sukses. Semua doa terbaik untuk Ambo Nai. Amin. Semoga besok bisa ulang tahun lagi. Amin. Amin. Amin, ngaji. Amin. Amin, ngaji. Amin. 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 Matu bilang deh, teman-teman deh. Sedang dulu syuting deh. Telepon dulu, Pe, mau telepon. Sekali makan. Makasih. Karena ini kan waktu. Ini kan waktu. Dadah. Hei. Halo, hei. Halo, hei. Itulah Ambonai Sogi Nainggolan. Wah, luar biasa. Tersangka, iya, iya, iya. Oh, iko. Ini jauh sekali kita mau ke suci jadi kembali.